Sa mga pangenot na istorya, tulong Korean nationals na may kasong illegal recruitment arestado sa Masbate. Barangay Tanod iridukan pagbabadilon sa Camarines Sur. Motorista iridukan makasalpok sa truck ang pigmamanehong motorsiklo. Asin abangan ang mga eksena sa Miss Earth 2022 long gown competition na ginibo sa syudad nin Ligaw. Maray na hapon, Martes, Nobyembre 22, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga istorya ini sa 88.7 Radyo Oragon, Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon, Legazpi. Tulong Korean nationals na may kasong illegal recruitment, arestado sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Huli kang pinagsararong pwersa kang Mobo Municipal Police Station, Police Intervention Unit kang Masbate City, Regional Intelligence Unit 5, as in Bureau of Immigration, matrayong pong naarestar ang Tulong Korea National na may kasong illegal recruitment sa Barangay Poblasyon Kamparehong Banwaan. Binisto ang mga sospek na sinda Jong Eugene, 40 anyos, Song Jong Park, 36 anyos, asin Kim Yong-so, 42 anyos, asin paramientras na nakaistar sa nasabing lugar. Naarestar ang mga sospek sa kusog kang mandamiento de aresto. Napigpaluwas kang Regional Trial Court Branch 44 sa Masbate City na may rekomendadong piyansa na 40,000 pesos kada sospek. Sa presente, paramientras na nasa kustudiya kang Mobo MPS ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Barangay Tanod iridukan pagbabadilon sa Camarines Sur. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Irido ang 36 anyos na Barangay Tanod makaliis na pagbabadilon sa Barangay Kulakling, Lupe, Camarines Sur alas 5:40 nin hapon kasuudma. Sa impormasyon, mantang nasa laog ning sarong barbershop ang biktima, basang na sanay ning pinagbabadil kan duwang daipa na bibistong sospek na nakasulot nin bonnet. Habang ini pong duwa, parani duman, naglalakaw lang po ini. As in, katong makatapos ng gibuhon si Pambabadil, naglakaw mangyari po ni pasiring duman sa luwasan na po sa may National Highway. Tama sa walang daghan, tulak asin tuong takyag ang sinapo kan biktima na tulos man na idinalagan sa ospital. Nakikipag-coordinate kita sa mga katarayad ng Banwaan na baka mabistuhan po nindanin sa tuyang suspetsyado. Pinapailing ka po itong mga picture na nakuha and nakikipagtabangan po kita sa mga intelligence unit ng mga Banwaan. Binisto ang biktima na si Jason Marvida, asin residente kan nasambit na lugar. Na-recover kan otoridad sa lugar kan pinangyarihan an anom na empty shell kan kalibre 45 badil, sarong pidaso nin ammunition kan kalibre 45 badil, asin 5 pidaso nin slag nin kalibre 45 badil. Sangunya, nagpapadagos pa nin investigasyon kan otoridad nga ni masusugan mga sospek, asin maaraman kung ano ang motibo sa pambabadil. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Laorne Miranda. Duwang minor de edad na pigtutubudang na-recruit kan rebelding grupo na rescue sa engkwentro sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Duwang minor de edad ang nakuang isalbar kang 2nd Infantry Battalion matapos na makaengkwentro ang mga pigtutubodang miyembro ng rebeldeng grupo sa sitio Bagamansalan, Barangay Bartobalak sa Nasinto, Masbate, pasado las 7:40 ning aga kang Biyernes. Sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot ng sumbong sa puwersa kang gobyerno dapit sa presensya ng rebeldeng grupo sa nasambit na lugar, kung sain tulos man na nagsagibo ning operasyon ang 2nd Infantry Battalion na nagresulta sa ribayan ning Potok. Pigsasabing 10 ang nakaengkwentro kang otoridad na nagdurar ning haros 10 minuto, kung sain mantang nagdudulag ang armadong grupo. Nawalat sa lugar ang duwang minor de edad na lalaki. Ang naka-encounter ng army, sir, ang mga 10 sir, believed to be
CTG members, communist terrorist members group. Sa presente, nasa pangatama na kang Municipal Welfare and Development o MSWD sa nasabing banwa ng duwang minor de edad asin ipapaiserarom sa counseling. Dito sir dito sa probinsya ng Masbate sir, alam naman natin sir na marami na ditong surrender na mga rebelde. Kaya siguro patuloy sir ang hina ng kanilang grupo sir. Kasi marami na ngayong nagsusurrender, sir. Mientras tanto, na-recover man sa lugar kang pinangyarihan ang sarong M14 assault rifle, mga gamit pampasabog asin dokumentos. Pag-share to kang otoridad, dahil sindamountok sa pagpuok ang presensya kang rebelding grupo, urog pang nadadamay na ang hobenes. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Tulong persona erido sa magkakasuway na diskwido sa Albay, Sorsogon, asin Camarines Sur. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Duwang persona irido kan madiskwido sa magkasuhay na diskwido sa Sorsogon asin Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Irido ang driver kang sarong delivery truck matapos na madiskwido sa tinampong sakop kang barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon, alas 4 ning maagawon kasudma. Sigun kay Police Lieutenant Larry Bibar, Deputy Chief of Police kang Castilla Municipal Police Station, gikan subot ang delivery truck sa Sorsogon, asin pasiring kutang Legazpi City, nga ni mag-deliver ning tinapay. Alagad puminutok ang sarong ruweda kang nasabing bihikulo, rason kang aksidenteng pagkakatagilid ka ni sa tinampo. Yung delivery truck po, yung sakay po niya, mga karga po niya, yung gardenia, yung sliced bread. Galing po siya ng Sorsogon, papunta pa siring po siya sa kanan, direksyon niya, Legazpi. So, yung kanya, yung gulong, bali sumabog po, kaya medyo din niya na-control yung manibela, tapos nag-overturn po siya o tumagilid. So, luckily po, wala naman po na yan, nadamay na iba. Binisto ang driver kang delivery truck na si Dennis Legazpi, 40 anyos na suminapo ning minor injuries.
Irido man ang duwang lalaki makalihis na aksidenteng mabangga ang kasabat na truck sa Pasakaw, Camarines Sur, mag-aalauna kasudmang hapon. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan driver kang motorsiklo ang pakurbadang porsyon kang nasabing tinampo. Naokupar ka na ang ibong na linya, rason nga ni mabangga kay ni ang kasabat na truck. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik ang duwang lunad kang motorsiklo na tulos man napigdara sa ospital para sa atensyon medikal. Sigun sa otoridad, namamarong ning alak ang mga lugadan kan mangyari ang aksidente. Pagabot po dyan sa may parting kurbada, sa harap po kang simbahan, nagluga po inin collision naman po sa opposite na direksyon na sa rupong motor. So nabanggan po niyang unit na porsyon. Kang truck, nagkausap po ni kang pagka-injured po kang driver po kang motorsiklo, kasi kang back rider po. Nabangga niya ni si truck. So sa obligasyon po, garo sa ilin ko, may man po siyang obligasyon po duman. So sa iya po siya kung inaulay mo naman po siya na kung pakikitao, di lamang po ng konsiderasyon po duman sa biktima. Sa presente, nagpaparayray na ang mga irido sa ospital. Paurutrong pagirumdum kang otoridad urog na sa mga motorista. Ibitara ng pagmaneho na nasa impluensya ng alak. Nga ni makaibitar sa diskwido, asin dai na makapirwisyo. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Motorista iridukan makasalpok sa truck ang pigmamanehong motorsiklo. Mareport si Mariel Lorenzana. Extra sana ako madamtam. Hadit pa si Nanay Eva sa kamugtakan kan sa iyang aki na nabangga nin sarong 10-wheeler truck mantang lunad kan sa iyang motorsiklo. Alas 8:35 nin banggi kan Sabado sa Barangay Lidong, Santo Domingo. Istorya niya, gikanan sa iyang 24 anyos na aking si Glenn Ayala Jr. sa trabaho as nagkuanin sweldo. Alagad antes pa man makauli, aksidenteng buminanggaan motorsiklo ni Glenn sa truck na nagresulta sa pagkakairido kaini. Sabi po ka nagsusug sa kuya ngayon asikaso, tamang iba ngayon sa ambulansya, ta si glining ngayon, garing ngayon gadana. O ano po ang magiging reaction kay sarong ina na araw ka ito so, ibabalita sa imo baga. Siyempre po, sa pagmati ko, na dahil na po nagsurog po ng sasakuyang mga tuhod, napiguruluhin ako, nagtigtatakigan na po ako, siyempre, dahil ko na masabutan kung anong namatian ko ka mga oras na ito. Sa investigasyon, nag-overtake si Ayala sa toong parte kan tinampo rason kan pagkakabangga kay ni sa sarong nakaparadang truck. Kasi nga, considering na 4 lanes na siya, pero yun yung tuloy na maging yung mga mababilis and at the same time, nagiging parking area which is yung nga ang naging cause ng accident na yung motorsiklo tumama dun sa truck. Accident-prone area man ang nasabing lugar, kaya patanid kan otoridad, pirminanggad maging rigmat asin alerto sa pagmamaneho. May ini-implement kasi kami ngayon na yung mabagal na sasakyan, manatili sa kanan. Siya, para sa mga 4 lanes siya na road, para na rin ma-prevent itong mga ganong klaseng aksidente. Sa ngunyan, kritikal pa ang kamugtakan kan biktima asin nakatalaan na operahan. Bali po nangapudan ako sa mga may maray na buot na mahagad po kami kitabang. Bako lang financial or na makasugpon lamang po sa samuyang pangangaipo po sa mga oras na ini. Mientras tanto, dain naman nabalak pag magkasuan pamilya Ayala kontra sa driver kan truck. Aminado man kaya asinda na aksidente ang nangyari asin mayong may kagustuhan. Para sa mga storyang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Miss Earth 2022 Long Gown Competition ginibo sa siyudad nin Ligao. Siripuntaan mga eksena sa istorya ni Arnie Miranda. Sulot ang kanya-kanyang elegante asin magagayo na long gown, nagpabunggahan ang 23 na kandidata kan Miss Earth Fire Group sa kakatapos pa sa ng Miss Earth 2022 Long Gown Competition na ginibo sa Emplaza Event Ground sa Batang, Ligao City. Saro sa mga paborito kan crowd si Miss Australia na sulutan makinang asin berdeng long gown, na pigsasabing kalukalay kan sikat na singer-songwriter na si Taylor Swift.
showcase that, which is why I landed on the acronym ACE, which stands for Action, Care and Education, because I believe that it is these three pillars that will drive substantial and sustainable climate change only by working all together. So together, let's ace climate conservation! Anha Filipina naman na si Miss Canada, daima nagpauri sa ginibong kompetisyon, nasulot man ang pulang long gown. Advocacy is ecotherapy, also known as nature therapy, and this involves activities around nature to improve one's mental health. We have seen recently there has been typhoons in the Philippines, right? And not only has this caused physical destruction, but a lot of Filipinos have been distraught mentally and physically. So it is so important to preserve our environment for our physical health, our mental health, and our spiritual health. Thank you so much, and maraming salamat po. Proud mom naman si Nanay Brenda sa iyang aki na si Miss Canada na nakabale ini sa Miss Earth 2022. And I know when Jessica comes back here, I know she's going to be welcome of the people here. So I'm so proud that she is Miss Earth Ligao. Kabale man sa Miss Earth Fire Group ang Colombia, Greece, Japan, Belgium, Hong Kong, asin iba pa. Apwera sa long gown, mas nagluwas man ang kasiksiyan kan kada kandidata sa saindang one-piece swimsuit. Mas naglataw man ang gayon kan mga kandidata sa saindang Filipiniana, nagibo kan local designers. Sigun sa organizer, sa Ligao City ninda napiling ikondusiran ibang aktibidad para sa preliminary competition kan Miss Earth 2022. Huli sa gayon kan lugar, asin pigtatawan ng importansya kan LGU, an environmental conservation, asin protection na saro sa mga advokasya kan kompetisyon. It's a good start na we're able to host yung mga delegates. Imagine, candidates from different countries, from Europe, Asia, Africa, nandiyan na. So, masayang-masaya kami. Kasi yung tourism, in fact tomorrow, may activities sa coastal area to promote. So, we're thinking na mabubus ito ng tourism sa lugar. Kasi, imagine lahat ng mga candidates, pinupost nila sa cellphone nila, sa Facebook nila, Instagram, nagla-live sila every now and then. Pinasalamatan man kan organizer ang gabos na nagtaraba nga ni marealisar ang dakulang aktibidad. Sa support ng LGU, number one, we cannot do this without the support ng LGU ni Mayor Gonzales and the council. Imagine mo yung security na pinrovide nila, and they have sponsored a lot of, alam mo na, mga perks. So sinalo nila kami for the event. We had a agreement with them, so meron kaming partnership for this event. Sa huri, si Miss Cuba ang pignumbrara na Best in Long Gown Gold. Best in Long Gown Silver naman si Miss Peru. Mantang Best in Long Gown Bronze si Miss Colombia. May mga pigtauman na special awards kung saan si Miss Canada ang pigbistong Miss Earth Ligao City 2022. Miss Earth Air Ligao si Miss Belgium, Miss Earth Water Ligao si Miss Colombia, Miss Earth Fire Ligao si Miss Australia, asin Miss Earth Tourism Ligao si Miss Indonesia. Matinir sundo sa Nobyembre 23 ang mga kandidata sa Ligao City para sa iba pang aktibidad. Siringkan Coastal Cleanup, tree planting, asin kadakol pang iba. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda. Asiniyanan katiripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Abangan pagkatapos kan sa muyang programa ang tapatan kan ginubatan asin ligaw. Nasusundan kan mainit na laban kan uwas asin libon. Yan sa nagpapadagos na Ako Bicol Cup. Madadalan live digdi sa samuyang Facebook page. 33 Dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!